Second day. Aga pa nagbugtaw kay maraha sa dalan. Hi, it's me, Mai Celis. Welcome to my mini vlog. Please like, share, and subscribe. Thank you and God bless. Beef steak. Beef steak. Itlog kag ano, hotdog. So, gising na tayo kasi nagsaing ako. Diyan kami natulog ni Daddy RJ. Yung isa dyan. Tulog na tulog. Pagod na pagod. So, magsasaing ako. Kasi yung Daddy RJ, nagluto. Ito pala yung CR nila, guys. Ang ganda, di ba? Saing muna ako. Yung may luto. Para pagka, ano, maglagaw kami karon, wala na kaming problema kasi nakakain na. Salang na. May mga saging pa. So, manaog kita dya sa dalum. Check natun si Daddy RJ kung nagaano, nagaraha run gali. Nagaraha kang steak, echas lang. Ba, may parapangiray pa, ha. Ano ba ang ipis ko? Ako na kadya ma-relax. Ako man nagraha. Salamat sa amon padre de pamilya nga nagraha. So, libre naman ang amon nga, ano, breakfast. Di ba? We have hot dog and omelette. Mangaon ta, guys. So, kinahanglan ta magkaon kay malagaw-lagaw run kami. Start na ang amon nga day 1 adventure. So, kinahanglan may lakas. Mahaw kita. Aga pa nagbugtaw ang lolo nyo kag nagraha ka dapli. Bata sa likod. Say hi man, bebe. Hi. So, maagto kami sa amon nga first destination sa Tulapos Marine Sanctuary. May listahan kami, guys. Don't worry. Takoyaki. Ano? Diin kato? Takoyaki. Tambisan, di ba ang kato? Tambisan. Ang amon nga biyahe nga dya, ang DIY lang dya. So, wara gid kami kawat masyado nga idea, no, kung mga sa diin gid ang tourist spot. So, nag-Google lang kami kag sa Facebook kung diin ang mga sikat nga ginaagtunan kang mga tourist. Ginpanglista namon ra tanan kung ano ra ang mga tourist spots dya sa may nga Siquijor. Gin-Google Map ko kung anong karayuan na sa ginaistaran namon. Kag kung ano ba, kung hiking ba ra, kung sa rugya lang sa dalum, o kung mga rayo bala, mga falls. So, gintipon-tipon ko ang mga daw, tapos na kag mga budlay. Kag hambal ko, ang first day namon kadya, kay nakapoy pa kami ka biyahe namon kahapon. So, basi matingala kamo, no, nga daw wara kamo makita nga jeep o kon any nga PUV. Ang mode of transportation nanda rugya is tricycle and motor. Pag-abot nyo sa may pantalan, kung wara kamo tara nga sarakyan, ga-offer sanda nga mag-rent kamo kang motorcycle kasi gamay lang man dya ang Siquijor, kaya nyo dya libuton within the day. Maliban sa motor kag tricycle, may nagapa-rent man ka mga van kag private vehicles. Pero daw mas nami kung mabuol kamo ka package. Tapos tandaan mo to karon ang didto, ha. Hulat! Ambay ra kita video, gra. Pero okay lang man na. Pinakaraan ang GPS ka. Ate. Oo, Google Maps. Di ba kapag Ano to, ambal na? Ewan ko sa'yo. Ate. Slide lang. Pa-slide. Pa-slide ka. Basi karon pag-ambal, in 1 meter, turn around. Hindi, hindi, ano ka? In 1 minute, ah. 1 meter, turn left. Tapos 60 dalagan mo. Ano ka drift to, eh? 1 meter. Ay, cable car natun dya nga. Oh. 10. 10. Tapos, ay, ma'am, bawal dito. Dapat paatras pa, lakad. Wow. Cable car, ano? Oh. Di lang nga, ano, no parking. Parking, ano, side view. Alright, guys. So, first stop namin, Tulapos Marine Sanctuary. So, ma-sightseeing lang kami rugya, picture-picture. Naglisensya man si Daddy RJ kung pwede ka-drone. Kasi guys, no, kung may drone kamo nga dara, malisensya gid kamo kay may mga spot nga bawal ang drone. So, since hindi man tamun kamaan mag-diving, diving nga riyan, picture-picture lang tamun rugya. Pwede man kamo ka-relax, o ma-sunbathing, o makaparigos, pero hambal ko, hindi lang anay kami marigos kay duro pa agtunan namun, amo pa lang dya ang una. So, ma-proceed pa kami sa next namun nga destination. So, abangan nyo na lang guys kung diin kami pa gid maagto. So guys, rugya kami sa may nga Sandugan Marine Sanctuary. Mahapit lang kami rugya ma-sightseeing kay diving spot man na rugya. So, I think rugya kara makita mo ang island kang Negros, Cebu, kag Panay. Yan sa, ano, Tañon Strait. Pero papunta na yan ng, ano, Eastern Visayas. Mga Samar, ganun. Samar, Leyte. Oh, okay. Dito ang Panay. Dito din ang Panay. Panay, opo, Panay dyan, dito. Oo, dyan. Bacolod. Guys, napakapreska kang hangin. Rugya kami sa dalum kang Talisay, naga-sightseeing. Nami ang mga views rugya. Nagpa-picture-picture lang kami dyan kay maagto run kami sa amun nga next destination. Dyan kami sa may nga Dumalaay Boulevard. Kag nagpahuway-huway kami anay rugya kay daw kanami magtambay. Nami ang simoy kang hangin. Makita mo dyan gid kara guys sa dalum ang mga isda nga nagalangoy-langoy. Ano ba tawag to, protected area dya. So, nami kay duro mga isda makita mo sa dalum. Then after kadya, nakita namun sa Google Map nga rapit lang man ang Saint Vincent Ferrer Parish. So, naghapit gid lang dayon kami. Our next destination is La Reina Triad Restaurant and Bake Shop. So, nakita lang man namun sa Google Map nga maagyan namun siya. Actually, sipak siya kasi sa babaw siya ka bukid. Kag nakita namun ang review nga nami kay maaliwalas raw to kuno sa babaw. So, let's go and try. Man-an nyo man kami kung ano lang makita namun sa Google Map. Ginaagtunan namun basta kaya akyatun kang amun nga sisi. Agtunan namun riyan, bisan bag-o lang sa amun nga, ano, pamatin-an. So, rugya run kita, kag daw nami gid man haw. Masulod na kita. Oh, guys, pag-abot namun rugya, amo run dya kapreska ang hangin. Duro mga puno. Spanish latte akun. Ano yun? Ha? Ano yun? Guys, may buffet lunch man sanda. Kag may mga coffee, iced coffee, mga frap, cakes. Kag syempre, di ba guys, nami kung amo dyang ambience kang, ano, ginakan-an nyo. Perte kanami ang hangin. So, rugya pa lang daw nami gid magturog, perte ka, ano, preska ang hangin. Ay, picture ka pa? Wara pa gani kita po. Naun na run, ana. Abi na, tapos ka run. Tapos na. Nami magtambay rugya, guys, kung nakabatyag kamo kainit. Kay tama gid kapreska ang hangin. Batian nyo man. Sugad mo gid picture, hindi ra magparapit. Wala man siya. Parapit na. Pa-display, padayaw. Padayaw dyan. Yan, eh. Ay? Bilang, ano, babalik yan. Ay, dyan sila sa babaw sa ano. Guys, bisan diin ka lang mapwesto rugya sa may nga restaurant nga dya. Kung gusto mo rugya sa tubangan, nami man. Kung rugto sa may left side or sa right side. Bisan diin ka lang mapwesto, nami gid ang view, nami ang hangin, kag tinlo pa, kag nami ang mga pagkaun. So, kung mag-agto kamo rugya sa may nga Siquijor, iabay nyo man dya sa inyong mga bucket list. Kay well recommended gid. Mabalik kami sa may nga sentro, sa Siquijor, Siquijor. Kay mahapit kami rugto sa may nga Saint Francis of Assisi Parish Church. So, mauli anay kami kadya kay perte kainit. Mapahuway-huway anay kami sa may nga balay kag karon naman kami sa hapon malagaw-lagaw. So, naghapit kami rugya sa may Saint Francis kag nangamuyo kag nagpa-picture. Rugya mismo dya, guys, sa sentro, ha. Sa rapit dya sa may nga pantalan. Amo gid dya ang ma-welcome kaninyo kon mag-abot kamo rugya sa may nga Siquijor. Then, kay rapit ra man rugya ang boulevard nga may I Love Siquijor. Naghapit ra man kami dayon kag magpa-picture. Go, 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 go. Dasiga. Dasiga, dasiga. Diretso pa, diretso. Oh, pabalik, pabalik. Dasiga, dasiga, dasiga. Sa lima mo, sa lima mo. Ang ganda. So, day 1, nakapoy kami. 1:30 pa lang. Mag-uli kami anay kay magpahuway. Kain tayo ng grapes. Karon naman kami maggwa mga 4 o'clock. Init gid eh. So, lima run naagtunan namun sa first day pa lang. It's 4:30 in the afternoon. So, nagturog-turog kami anay, bag-o lang kami kabugtaw. Kag hambal namun malagaw-lagaw kami sa rapit lang rugya sa amun nga, ano, Airbnb. Kag nakita namun rugya ang sunset Raisa. So, gin-Google Map man namun. Rugya kami gin-apok ni Google Map sa kon diin dya. So, agtunan namun kay so ano gid bala ra ang sunset Raisa nga riyan. Guys, bisan rugya kami gin-apok sa kon diin man dya nga liblib nga lugar. Pero dya mo gali makita ang pinakanami nga sunset. Ang ganda. Oh my God, nakakaiyak. Nagtatambay kami anay rugya kay nami ang sunset rugya, as in. So guys, mabalik run kami rugto sa may boulevard nga ginpicturan namun kaina kay kon gabii kuno may food festival rugto. So manginaun kita. Dya sa may nga boulevard, sa may I Love Siquijor to kaina nga ginpapicturan namun. Kag kon gabii kuno, amo dya rugya, simula 5 PM, may daw food festival, daw food stall, nga may mga barbecue. So, pwede kamo mag-dine in rugya or pwede man kamo ka-take out. So, nag-decide kami nga mabakal kami kay dapat sa balay lang kami makaun. Wara dya, balik ka na natin. Wara yung pinatlo. Boneless dya. Hindi naman bakal ito na lang. Ya. Ito lang, ya. Ito, oh, mamay natin. Hindi na. Tapos pa. Wala lang. Ano lang kita? Doon pa. Ate na sunod. Wala pa. Ito pa. Tamsak. Ano yun, ano yun? Puto bumbong yun, di ba? Ano kaya puto bumbong yun, man? While waiting sa amon inasal. Pagkain mo, puto bumbong, ano yun? Hindi, pagkain mo ka puto, tapos bungbungan mo. Nagkaon kami kang sweet corn and puto bumbong kahit hindi Christmas. Dya kami sa may nga Siquijor, Siquijor. Kami kang dapli namun nga inasal. Pero sa may balay lang kami makaon. Boulevard lang kami, boulevard. Oh, dyan lang kami sa boulevard nagbakal. Naduro tawo dyan, ah. Tamo niya duro. Nahulat namun kay pira pa to ka minutes duro bay nagbakal. So while waiting, nagkaon kang puto bumbong. And sweet corn. Kasi gutom na. Sweet corn nga wara ginbuy-an ni MJ. Okay, salamat. Ako madara di. Magkano? I-total ko muna, ma'am. Okay po. Makan mo lang. Akin na muna yung Okay po. So, yung ano naman. Dumulog? Atay. Patikulon, isaw, barbecue, liempo, at saka lato. Tubig, rice, wala na. In-order namin. Hindi, may plastic. So, ano to lang sa rangada? Pop. Baboy. Cellphone natin. Wala na yan. So, amo run dya ginbakal namun rugto sa may nga plaza sa Boulevard. Ang liempo, mga inasal nga atay, batikulon, isaw, kag barbecue, kag ang lato. So, nagtig-ang lang kami rugya sa balay. Yapon kita, guys. Ano yan, MJ? Kain tayo. While watching movie. Ito na ang title ng movie man.